Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada kawan, dia ini doktor. Kata dia, Ustaz Somad, kita ini mula lahir sudah mati. Apa maksudnya doktor mula lahir sudah mati? Maksudnya sel-sel di badan kita ini begitu kita lahir dia dah mati. Kulit kita ini dah mati. Namanya sel kulit mati. Kata kita daki. Kulit tu mati. Kuku pun mati. Itulah yang ujung tu kuku mati kita potong. Jadi bila kita lahir, yang mati 5, yang hidup 95. Yang mati 10, yang hidup 90. Lebih banyak yang hidup daripada yang mati. Itu maka kita tetap hidup. Tapi bila kita dah umur 40, berkurang, berubah, berganti. Kalau dah umur 40, lebih banyak yang mati daripada yang hidup. Oh, baru saya faham. Sebab saya dah lebih 40. 40 berapa Ustaz? Rahsia saya lah. Selepas 40, gigi lebih banyak mati, pandangan lebih banyak mati. Rupanya selepas 40, lebih banyak yang mati daripada yang hidup. Last sekali sampai puncanya, mati semua dan tak ada lagi yang hidup. Itulah yang disebut dengan mati. Jadi Ustaz Somad sekarang ni masih hidup lagi. Hidup ni macam bunga. Kuntum, mekar, semerbak, harum, wangi, kuning, layu, mati. Ada bunga tak mati, ada bunga plastik. Ini dia tak layu-layu. Lain daripada itu, maka kita akan mati. Nah, sebenarnya kita ni datang dari mana? Kita ini datang dari, selalu kita cakap, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita dulu datang dari alam roh. Kalau satu, roh. Kalau dua, ruhani. Kalau tiga, arwah. Maka selalu disebut, mari datang ke rumah ya, kita akan kenduri arwah. Sebetulnya roh. Kalau banyak, arwah. Kalau dua, rohani. Jadi kalau ada puan nama rohani, dua rohnya. Maaf, mana tahu ada puan rohani. Roh saya, roh puan, roh tuan, roh makcik, roh kita ni semua diciptakan Allah Ta'ala. Waktu itu belum ada darah, belum ada daging, belum ada kulit, belum ada kuku, belum ada bulu. Roh semuanya, semua roh kita ni sama. Ketika itu roh itu ditanya Allah Ta'ala, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Hai ruh semua, ya, alastu bi rabbikum, apakah aku ini Tuhan kamu? Semua roh menjawab, bala syahidna, ya, engkau adalah Tuhan kami. Roh bapa, roh puan, roh tuan, roh datuk, semua menjawab, engkau adalah Tuhan kami. Puan waktu itu datang atau tak datang? Nampaknya saya tak datang Pak Ustaz. Kenapa? Sebab saya tak ingat. Apakah bila kita tak ingat lalu kita tak datang? Apakah kalau kita tak ingat peristiwa itu tak pernah terjadi? Sebenarnya kita datang masa itu, tapi kita lupa. Lupa itu bahasa Arabnya namanya nasya. Orang yang lupa manusia. Saya ni manusia, saya lupa. Lupa bahawa dulu pernah berjanji bahawa Tuhan kita namanya Allah. Itulah yang kita katakan Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Dulu kita sebenarnya sudah berjanji di hadapan Allah, tapi kita lupa. Orang yang lupa itu diingatkan.
Ingat mengingatkan itu bahasa Arabnya tazkirah. Hadhihi tazkirah. Faman sya'a dzakarah. Inilah tazkirah bagi siapa yang ingin diberi peringatan. Tazkirah artinya peringatan kerana lupa. Orang yang lupa diingatkan. Siapa yang bagi tazkirah? Ustaz Somad. Rupanya Ustaz Somad hadir masa itu. Saya pun tak ingat. Jangankan hadir masa itu, apa yang saya sampaikan tadi, pagi tadi pun saya tak ingat. Kalau disuruhlah Ustaz Somad tadi pagi cuba ulang balik apa yang sampai, tak ingat. Yang ingat tu siapa? YouTube. Untung ada YouTube ingatkan saya. Dia boleh ingat. Tak ada satu pun yang dia lupa. Nah, jadi sebenarnya kita ini dulu pernah berkumpul, berjumpa. Jadi kalau ada di antara puan-tuan ni tadi masa menengok saya, ini ustaz ni macam pernah jumpa lah, di mana ya? Rasa-rasa sekampung? Tidak. Satu sekolah? Tidak. Satu family? Tidak. Berarti kita pernah jumpa di alam roh. Roh kita kan selalu tu kita jumpa. Jumpa orang macam pernah nampak. Sekarang banyak juga manusia macam tu. Bila kita jumpa, saya macam nampak. Iyalah, awak kan yang hutang dengan saya. Lupa. Nah, di alam arwah itu tak ada yang tua, tak ada yang muda. Sebab kita sama semua di alam arwah. Rupanya takdir berkata lain. Roh saya masuk ke dalam perut mak saya tahun 1976. Mak saya jumpa ayah saya menikah, lalu roh saya pun masuk. Masa rahim umur 40 hari air, 40 hari darah, 40 hari daging. Lalu saya pun masuklah ke dalam perut orang Melayu di Pulau Sumatera. Ada orang yang masuk ke dalam perut orang di... lupa entah di mana. Masuk ke dalam perut orang di New Delhi atau di Lahore. Bila dia jumpa, keluar. Yang satu jadi orang Sumatera, jumpa, apa khabar engkau? Sihat. Yang satu jadi masuk ke dalam di Pakistan, jumpa, kya hal hai? TK. Yang satu masuk ke dalam perut orang putih di UK. How are you? Fine. Yang satu masuk ke dalam perut orang di Yunan. Bila jumpa, ini. Ini bukan apa khabar. Jadi kita tak boleh hina orang kerana suku. Tak boleh. Sebab apa? Sebab Tuhan tak pernah suruh kita pilih suku. Tak boleh kita hina dia kerana sukunya. Rupanya dulu ada malaikat datang bagi kertas. Abdul Somad, kau nak jadi apa? Nak jadi Melayu, nak jadi Arab, nak jadi Cina, nak jadi India? Tak ada. Maka kita tak boleh pilih. Itu takdir pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Selepas itu, di dalam alam rahim tadi, 9 bulan 10 hari. Di Brunei Darussalam ini orang mengandung 9 bulan 10 hari. Saya tanya. Sebab di beberapa tempat sekarang ada yang 5 bulan. Nikah bulan Januari, bulan Mei lahir. Bila kita tanya, dulu rasa-rasa akad nikah, kenapa Mei sudah lahir? Sekarang ni dunia serba cepat, Ustaz. Kita berdoa mudah-mudahan anak cucu kita selamat semuanya, insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, dari alam arwah tadi, kita berpindah masuk ke alam rahim 9 bulan 10 hari. Lepas tu barulah lahir ke alam dunia. Di alam dunia, hari Rabu siang, tanggal 18 hari bulan Mei 1977, lahirlah budak comel. Namanya tak tahu. Nama tu kan bukan kita yang membuat. Nama kita orang lain bagi. Mak saya minta ke datuk saya, ya,
siapalah yang sesuai nama anak aku ni? Kata atuk saya, bagi dia nama Solah. Solah bahasa Arabnya elok. Tapi mak saya tak pandai cakap Arab. Solah di kampung saya, Solah tu nama ikan. Ikan selar tu. Itu di kampung saya dipanggil ikan Solah. Tak akan nama anak saya nama ikan. Kasihlah nama lain. Kasihlah dia nama seorang qari dari Mesir, namanya Syekh Abdul Somad. Kasihlah dia Abdul Somad. Niat mak saya jadi qari, rupanya tak jadi. Nama ni bukan kita yang buat. Siapa di antara tuan puan ini yang lahir sudah tahu namanya? Tak ada. Akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Kamu keluar dari perut ibu kamu, kamu tak tahu apa-apa. Nama pun tak tahu. Kalau bolehlah keluar buat nama sendiri, nama saya John. Mohon maaf kalau ada Encik John. Nah, selepas keluar telentang, belajar mengguling, telungkup, belajar duduk, belajar tegak, jatuh, baru mula berjalan. Puan kalau ada anak, cuba recording dia mula telentang, bila dia berguling, bila dia merangkak, sebab anak sekarang ni dia sangka lahir terus berlari. Anak ni banyak yang tak tahu proses dia, bagi tahu dia. Ini video kamu dulu. Oh, kata lupa. Maka lupa mesti diingatkan balik. Kita ni ada proses. Kita berhutang budi pada orang. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Kalau tak berterima kasih pada manusia, tak tahu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Belum kenal Tuhan lagi, masih lupa lagi. Maka lambat dikasih Allah akal. Makanya manusia ini yang wajib sembahyang namanya akil baligh. Baligh sampai umur, akil berakal. Kalau perempuan, maaf cakap tandanya dah mula mens umur 9 tahun. Kalau lelaki umur 10 tahun. Itu dah mula ada akal. Sebelum itu tak ada akal. Sebelum itu budak kecil ni bagi 3 level. Level pertama baby, sobi. Selepas itu mumayyiz. Umur sampai 4 tahun itu belum boleh bagi amaran order, belum boleh terima. Tapi saya tengok anak-anak tuan boleh bagi terima. Dia duduk elok, bangku duduk. Ada budak kecil, bila kita bagi amaran order, dia pula ginikan kita. Maka yang boleh dibawa sembahyang tu yang mumayyiz, yang dah boleh bagi order perintah. Nanti bila ayah sembahyang, diam ya, duduk ya. Bila imam alhamdulillah, selesai balik ke rumah, suami pun bercakap pada isteri, anak engkau ni, kata istrinya, bila baik anak engkau, tak baik anak aku. Bila imam baca alhamdulillah, dia pun lari sana. Bila tadi aku cakap diam, dia diam. Lepas tu dia lari. Air jatuh tak jauh, buah jatuh tak jauh dari pokoknya. Sifat ayahnya macam tu, begitu juga lah anak. Nah, selepas itu kita pun dibagi akal oleh Allah Ta'ala, lalu kita pun mencari-cari. Sebenarnya siapa Tuhan ini? Maka kita pun diajarkan Allah. Siapa Tuhan kita? Allah. Adakah Tuhan selain dia? La ilaha illa huwa. Apakah dia hidup? Al-Hayyu, hidup. Apakah dia mengatur hidup saya? Abdul Somad, hari ini kamu ke Brunei, esok petang kamu ke Sabah, hari Jumat, hari Ahad petang kamu akan ke KL, dari KK kamu hidup selama 63 tahun, lepas tu kamu akan mati. Al-Qayyum. Itulah yang selalu kita baca. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Apakah Tuhan tu tidur? La ta'khudhuhu sinatun wala naum.
Tuhan punya rumah, punya kereta. Apakah Tuhan itu punya hak? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Tuhan boleh tolong saya boleh minta tolong pada Puan. Apakah ada yang menolong selain Allah? Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'iznih. Saya tahu apa yang ada di hadapan saya, tapi apa yang ada di belakang saya tak tahu. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Apakah Allah itu punya kekuasaan? Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Susahkah Allah mengurus cacing yang ada dalam tanah, yang ada dalam pokok kayu? Wala ya'uduhu hifzuhuma. Apakah Allah itu tinggi, maha tinggi kuasanya, maha besar kuasanya? Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Kalau nak ajarkan tauhid pada anak, ajarkan surat, ajarkan ayat kursi. Kalau kita diganggu jin, hantu, bacakan ayat kursi. Tapi kalau diganggu orang, pukulkan kursi. Mana boleh pukul orang? Tak boleh pukul orang, tak boleh aniaya orang. Dia lempar saya pakai batu, Ustaz. Kalau dia lempar kamu pakai batu, lempar dia pakai bunga. Dah 2 kali dia lempar dia pakai bunga 2 tangkai. Dah 3 kali. Untuk yang ketiga, lemparkan dia pakai bunga, tempat bunganya ikut sekali. Tak boleh, itu kekerasan. Islam ini mengajarkan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kasih sayang, berlemah lembut, berbaik-baik. Bila kita baca ayat Quran, ayat yang pertama, first, Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, Rahman, most gracious, Rahim, most merciful. Kasih sayang. Maka orang yang tak ada kasih sayang dalam hatinya, dia bukan hamba Allah. Hamba siapa? Abdus syaitan, hamba syaitan. Kalau yang depan ni Abdus Somad, hamba Allah. Nah, lalu kemudian kita pun di alam yang sekarang nih, alam ini. Engkau tak pernah mencari aku pun tak pernah mencari engkau. Grup WhatsApp mempertemukan kita. Langkah rezeki, pertemuan maut. Bukan kuasa kita. Macam mana Ustaz boleh sampai ke rumah ni? Dibawa Puan Khadijah. Macam mana Ustaz boleh kenal dengan Puan Khadijah? Dia tonton saya di YouTube. Terus macam mana dia boleh jumpa? Dia reading sampai ke Bandung. Soalnya di Bandung dia tanya orang-orang yang rider tu, kenal kamu dengan Ustaz Somad? Biar kita cari number dia di internet. Dapat. Dulu number saya ada di YouTube. Lepas tu banyak anak-anak gadis WhatsApp saya. Saya takut dikejar-kejar. Lepas tu saya ganti number. Lepas tu tak ada lagi. Banyak. Nah, dapat number. Saya pun dibawa ke Brunei Darussalam. First time, pertama kali 2017. 2018. Sekarang dah 2024. 6 tahun lepas. Jadi pertemuan kita ini diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yang mengatur. Tak ada satu pokok tumbang, tak ada satu daun jatuh, tak ada buah yang masak, tak ada hujan yang menetes kecuali dalam pengetahuan Allah. Allah Maha mengatur segalanya. Makanya kita disuruh beriman kepada takdir baik dan takdir buruk. Pertemuan, langkah, rezeki, sakit, maut, itu semua kuasa Allah. Kita jalani hidup ini la haula wala quwata illa billah. Kadang orang banyak salah cakap, ini suami kamu? Iya. Siapa yang mempertemukan Allah? Kamu berjumpa dengan dia kenapa? Kami ditangkap security. Apa ni? Pertemuan kita kerana Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah pertemuan kita petang ini.
Ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan pertemuan kita ini membuat sesuatu yang baik-baik. Kerana yang mempertemukan yang maha baik, maka kita pun bertemu di tempat yang baik. Bila kita lepas dari alam yang ketiga ni, pertama alam arwah, lepas tu pindah ke alam rahim, dari alam rahim pindah ke alam dunia, berkenal dengan kawan-kawan, jiran, satu office, satu sekolah, bertetangga, menikah. Lepas itu anak pula. Dulu anak kita ni kecil-kecil, sekarang dah anak berkawan-kawan, dinikahkan pula anak. Lepas itu hubungan baik. Sampai akhirnya menurut ilmu Allah, engkau sudah cukup di dunia, kita pun balik menghadap Allah. Dulu datang dari sana, sekarang balik ke sana. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Hidup ini singkat, hidup ini pendek, hidup ini kejap. Lahirnya diazankan, matinya disembayangkan. Jadi kalau ditanya, Ustaz Somad, berapa lama kita ni hidup? Dari azan ke sembayang. Dari azan ke sembayang berapa lama? 10 menit. Kalau ada qabliyah, ada yang tak pakai qabliyah. Waktu lahir azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waktu mati sembayang. Sembayang jenazah. Betapa singkat pendeknya hidup. Saya sebelum tidur, Bismika Allahumma ahya wa amut. Aku mati ya Allah. Malam tadi di hotel sebelum tidur, Bismika Allahumma ahya wa amut. Pukul 4 berbunyi alarm. Oh, masih hidup lagi. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tadi Ustaz Somad rehat dulu. Ya. Bismika Allahumma ahya wa amut. Tiba-tiba ketuk pintu. Assalamualaikum Ustaz. Jamaah dah berkumpul. Oh, masih hidup lagi. Sampai masanya nanti, Bismika Allahumma ahya wa amut. Tutup mata. Tiba-tiba terdengar suara, Marrabbuka. Siapa Tuhan engkau? Rupanya orang yang meninggal itu dia merasa bahawa dia akan mati. Tidak. Dia sangka hidup masih lama, hidup masih panjang. Masih sihat lagi. Maka masalah hidup ini rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah kita jogging, badan sihat. Lepas jogging mati. Berapa banyak? Maka kalau kita tegak di bawah pokok kelapa, kenapa Ustaz tiba-tiba ingat pokok kelapa? Saya tengok ada pokok kelapa. Tegak di bawah pokok kelapa, cubalah tengok. Apa kata pepatah Melayu? Mombang jatuh, kelapa pun jatuh. Kelapa yang masih muda tapi busuk jatuh, itu namanya mombang. Ada yang lebih cepat lagi, mayang. Mayang kelapa pun jatuh. Kelapa tua boleh jadi tak jatuh-jatuh. Ditarik baru jatuh. Maknanya masalah umur ni jangan tunggu tua. Selalu ingat bahawa kita akan menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita semuanya husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Saya sekarang umur 47. Jadi kalau ikut Nabi Muhammad meninggal umur 63, berarti saya hidup tinggal 16 tahun lagi. 16 tahun. Anak saya sekarang umur 2 tahun. Berarti Sami umur 18 tahun. Kalau itu yang kita pikirkan, kita putus asa. Setiap menengok anak, sedihnya. Nanti kau nikah, aku dah mati. Kita tak pernah berpikir macam itu. Sekarang pun boleh mati. Berapa banyak qari sedang mengaji mati. Bismillahirrahmanirrahim. Mati. Mengaji pun tak sampai sadaqallah. Imam sedang sembahyang, mati. Ya kalau dia mati sedang tegak. Kalau sedang sujud, kita nak segan bangkit, tak tahu. Dia meninggal sedang sujud. Maka makmum yang di belakang cepat menggantikan. Allahu Akbar. Kalau tidak, kita di belakang tak bangkit-bangkit. Maka hidup ini kita selalu siap. Banyak orang mengatakan, saya ni Ustaz Somad siap menjalani hidup. Betul. Tapi hidup ni pasangannya adalah mati.
Muda nih pasangannya adalah tua. Sihat nih pasangannya adalah sakit. Cantik adalah pasangannya layu, menguning dan mati. Tapi saya tak suka juga kalau cik puan tuan lepas tazkirah nih, semua bila ditanya, apa program kita tahun depan bang? Usahlah cerita program kita nak mati. Saya tak suka. Tetap hidup. Saya kalau susun jadual setahun sekali. Dari Januari hingga Desember. Ada program 5 tahun, program 10 tahun, program 10 tahun. Saya ada program-program ke depan. Tapi saya selalu ingat bahwa kita semua akan pindah ke alam yang ketiga. Alam roh sudah lalu. Alam rahim 9 bulan 10 hari. Alam dunia 63 tahun. Selepas itu kita pun pindah ke alam yang ketiga, namanya alam barzakh. Barzakh maknanya pemisah. Dia tidak alam dunia sebab dah meninggal, tapi dia belum akhirat sebab dunia belum kiamat. Pemisah antara dunia dengan akhirat namanya alam barzakh. Nih orang-orang tua kita yang di alam barzakh, nanti kita kirim Al-Fatihah. Kita bacakan doa. Saya kalau mengirim ke alam barzakh, masuklah ayah, ibu, atuk, guru-guru saya semua. Mudah-mudahan kalau saya nanti pindah ke alam barzakh, puan tuan dapat kabar berita Ustaz Abdul Somad meninggal di Riau, pendek saja. Untuk almarhum Abdul Somad, Al-Fatihah baca nanti, jangan sekarang. Kalau kita bacakan Al-Fatihah untuk orang yang hidup, itu namanya tawassul, doa kepada Allah supaya dia sihat. Untuk anakku supaya sihat, Al-Fatihah. Untuk suamiku supaya dia setia hingga mati, Al-Fatihah. Untuk istriku supaya dia sayang kepada aku, Al-Fatihah. Untuk keluarga, itu doa untuk orang hidup namanya tawassul. Untuk orang meninggal dibacakan Al-Fatihah, pahalanya sampai ke mereka. Apa ni Ustaz Somad? Saya tengok kenduri, ada ayam, ada pisang, ada kuih. Ayamnya kita makan, pisangnya kita makan, pahala sodakohnya sampai kepada orang meninggal dunia. Zikir dan doa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, pahalanya sampai kepada mereka. Orang Islam tidak putus antara hidup dan mati. Yang meninggal itu tak putus dengan kita, tak putus. Maka tiap hari saya kirimkan Al-Fatihah. Asal ingat kepada ayah, kepada emak, malam Jumat baca Yasin. Ni malam Jumat. Baca Yasin. Baca Yasin tu malam Jumat ke Ustaz? Baca Yasin tiap malam. Tapi kerana sibuk tak sempat malam Jumat. Malam Jumat pun tak sempat, pergilah ke tepi laut. Untuk apa? Terjun ke laut. Tak pernah berbalas baik pada orang tua. Mereka yang menyekolahkan kita. Mereka tak berganti baju demi untuk baju kita. Kenapa kita tak balaskan? Al-Fatihah satu pun tak mahu berkirim. Jadi selepas meninggal di alam barzakh, dia menengok. Ayah saya, emak saya menengok saya sekarang. Wa qul i'malu, beramallah kamu, fasayarallahu amalakum. Allah melihat kamu, wa rasuluhu, Rasulullah melihat kamu, wal mu'minun, orang beriman pun melihat kamu. Sekarang saya ni sedang berada di Brunei Darussalam. Allah melihat saya, Nabi Muhammad melihat saya, orang beriman melihat saya. Maksudnya orang beriman, emak saya, ayah saya menengok saya. Senangnya dia menengok saya sekarang sedang berdakwah di Brunei Darussalam bersama orang-orang baik. Jadi itu keyakinan kita dalam ajaran Islam, bahwa orang tua yang meninggal menengok anak cucunya. Kita pun nanti akan sampaikan pesan itu. Anakku, kalau aku mati, kau buat baik, sebab aku menengok amal engkau. Makanya kita tak pernah bersedih. Iya ke Ustaz tak sedih dengan almarhumah emak, almarhum ayah? Kalaupun sedih, biasalah sedih berpisah kejap. Sebab nanti kita akan berjumpa lagi. Dulu, saya berfikir, kalau aku hidup, mereka di sana. Sekarang saya hidup, saya dengan istri saya, dengan anak saya. Kalau saya mati, saya akan bersama dengan emak saya, dengan ayah saya, dengan nenek saya, dengan datuk saya, dengan guru saya. Jadi melihat hidup ini, di sini dengan orang baik, di sana pun dengan orang baik.
Jadi kita ni selalu bersama dengan orang baik. Syaratnya mesti baik. Nah, selepas kita lalui alam ini, pindah ke alam barzah. Di alam barzah kita dapat kiriman Al-Fatihah. Lepas sembahyang anak kita berdoa, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ketika kita tidur, roh kita keluar. Roh orang mati pun keluar. Berjumpa roh dengan roh, itulah mimpi. Mimpi itu roh berjumpa dengan roh. Lepas itu, roh dia balik ke alam barzah. Roh kita masuk balik ke jasad. Maka waktu terjaga, alhamdulillahilladzi ahyana, yang menghidupkan saya, ba'dama amatana, yang tadi sudah mematikan saya. Sebenarnya hidup itu mati kecil. Saya tidur, roh keluar, berjumpa dengan roh orang meninggal dunia. Lepas itu berpisah lagi. Jumpa saya dengan almarhumah mak saya, dipegangnya tangan saya, diludahinya tangan saya. Terjaga saya buka kitab Takwil Mimpi Imam Ibn Sirin. Kalau tangan diludahi orang tua, maknanya akan dapat rezeki dan akan dapat jodoh. Rupanya saya nak nikah. Jadi tuan, kalau mimpi diludahi orang tua, jangan ceritakan ke isteri. Kalau yang muda-muda boleh. Kalian kalau belum nikah, cerita boleh. Kalau tuan, jangan. Dia senyap-senyap je. Puan pun jangan takut. Takkan ada tu. Mimpi itu untuk saya saja. Saya tengok muka puan berubah. Nah, jadi saya pun jarang-jarang jumpa dalam mimpi. Mana boleh request. Tak boleh sebelum tidur, saya nak jumpa dengan ini, jumpa dengan ini. Ini bukan lagu karaoke. Ini kita dengan Allah Ta'ala. Lepas tu kita pun mati. Dan setiap orang lalu di kubur kita, dia ucapkan salam. Assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahu al-mustaqdimina wal mustaakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Semoga Allah bagi keselamatan bagi kamu wahai penghuni kubur semua. Walaupun naik kereta tepi jalan ada kubur, kita tak mesti berhenti, tetap Assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin. Jangan tengok kubur. Kita jalan highway tengok kubur. Lepas tu kita pindah ke alam barzah. Salam ni ada 3. Salam yang pertama, salam yang wajib dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam yang kedua, salam yang tak boleh dijawab. Salam imam. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan jawab. Waalaikumsalam imam. Jangan jawab. Salam yang ketiga, kita tak ingin mendengar jawapannya. Itulah salam tu alam barzah. Cuba malam-malam balik dari Kuala Belait, lalu di kubur. Assalamualaikum ya ahli kubur. Waalaikumsalam. Sebenarnya mereka menjawab salam. Saya kalau ziarah ke makam kubur mak saya pukul 2 malam. Pukul 2 malam baru saya pergi ke kubur mak saya. Sebab kalau saya ziarah siang, orang ramai. Nak ambil gambar. Macam mana saya khusyuk berdoa? Macam mana saya nak bercakap? Mak, ni aku mak Abdul Somad, doakan aku pada Allah ya. Saya kalau ziarah tu bercerita dengan mak saya. Kalau tengah malam saya berdua, saya boleh bercerita. Tanya si putra. Pukul 2 malam kami datang ke kubur. Dia duduk di kereta, saya ziarah kubur. Kalau saya ziarah siang, orang ramai. Kalau orang ramai saya bercakap, mak, orang hidup kamera, itu konten. Nak upload YouTube. Ziarah kubur adalah bertemu dengan orang-orang yang sudah meninggal dunia. Selepas itu dunia pun kiamat. Idza sama'um fatarat. Kata Steven Spielberg, dunia akan kiamat 2012. Rupanya tak jadi. Mana ada yang tahu bila kiamat? Kiamat itu urusan Allah.
Yang urusan kita, siapkan diri untuk menghadapi. Idza sama'um fatarat, langit terbelah. Maksud langit terbelah, lapisan ozon terbelah, uap panas dari angkasa masuk ke dunia, hancur semua. Kenapa dunia ini sekarang semakin panas? Global warming. Idza sama'um fatarat wa idzal kawakibun tasarat, planet bertembung. Neptunus, Merkurius, Pluto, Mars hancur semuanya. Wa idzal biharu fujirat, lautan diletupkan, dari laut naik ke atas, namanya tsunami. Kalau perempuan tsunami, kalau lelaki sumanto. Orang Jawa dia. Wa idzal quburu bu'thirat, semua yang dikubur bangkit. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, ketika itulah kita sedar apa yang kita lakukan dulu. Iya ke Abdul Somad yang sudah mati dimakan cacing tanah itu boleh hidup lagi? Hidup lagi. Ada tulang di badan ni yang tak hancur dimakan tanah. Maaf cakap, namanya azmudzanab, ujung tulang belakang sebesar ibu jari. Itulah yang ditunjuk Allah, innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kita hidup balik tegak berdiri dan masuk surga. Kata Nabi, la yadkhulul jannata ajuzun, orang tua tak masuk surga. Menangislah seorang perempuan tua. Kata Nabi, kenapa engkau menangis? Kerana orang tua tak masuk surga. Kata Nabi, bukan orang tua tak masuk surga. Semua yang tua-tua muda balik umur 30, 31, 32, 33. Macam-macam saya ni lah. Ustaz Somad kan dah 47. Masuk surga tu umur 30, 31, 32, 33. Dulu saya tak faham. Sekarang baru saya faham. Kenapa di surga tu umur 30? Sebab kalau dah umur 47 macam saya ni, gigi dah 4 hilang. Kaherah 1, Maghribi 1, Pekanbaru 1. Makan dah tak sedap. Patutlah masuk surga tu umur 30. Rupanya umur 30 itulah yang paling sedap menikmati hidup. Jadi kita ni semua balik. Sekarang banyak orang takut tua. Saya tak pernah takut dengan tua, kerana kita kembali nanti menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka insya-Allah kita semua nanti berjumpa lagi di surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hidup baik, akidah jaga, beribadah, sembahyang jangan tinggal, bulan puasa puasa. Apalah susah? Sembahyang sembahyang, bulan puasa puasa, berbuka ikut. Jangan saking itaat ke agama, orang berpuasa, puasa. Orang makan, tak ikut. Ikut. Allahumma laka sumtu wa bika amad. Mati, sampai akhir menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Rehat. Sampai akhirnya kita masuk ke dalam surga. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Salam, peace, damai bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, pukul 3 waktu kita habis. Pukul 3 habis. 45 minit saya sampaikan. Rupanya tazkirah yang paling mengkhawatirkan, yang paling mencemaskan, paling menakutkan adalah pukul 3. Karena pukul 3 ni mata berat. Tapi selama saya tazkirah ni, saya tengok puan-tuan semuanya sihat walafiat. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya kalau puan-tuan tertidur masa saya bagi tazkirah, saya tetap aja terus tazkirah. Sebab apa? Sebab saya di televisyen itu saya berdua saja dengan kamera. Jamaah dimanapun berada, saya berdua, yang lain tak ada. Jadi puan-tuan alhamdulillah semuanya sihat walafiat. Itulah yang boleh saya sampaikan. Nanti kalau ada yang bertanya, apa yang disampaikan Ustaz Somad tadi? Entah. Apa yang dia sampaikan? Yang dia sampaikan, kita melalui 5 alam. Alam roh, alam rahim, alam dunia, alam barzah, last sekali alam akhirat. Yang kekal abadi tak berakhir adalah alam akhirat.
khalidina fiha abada. Puan tuan, ya. Tadi saya tengok ada gambar dengan Ustaz Somad. Ya. Apa yang dia sampaikan tadi? Kata dia ada 5 alam. Apa saja 5 alam itu? Rahasia. Itu kalau tak ingat begitu cara. Rahasia. Nanti aku share lah, ya, aku share kejap lagi. Cari mana video. Cari 5 alam Abdul Somad tak juga dapat. Rupanya belum diupload. Tanya Puan Khadijah. Puan Khadijah pun tanya tim media, tanya, tunggu kejap ya, sedang editing lagi. Ya, upload, lepas tu share, bagi ke kawan-kawan supaya dia tahu, oh hidup ini ternyata kita melalui 5 alam. Mudah-mudahan di alam nilai yang paling berat kita selamat, insyaAllah. Kalau selamat di alam dunia ini, selamat di alam kubur, selamat di akhirat. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. 7 kali pagi, 7 kali petang, 7 kali habis subuh, 7 kali habis maghrib, supaya selamat dari api neraka. Rabbana atina fid dunya, di dunia baik, wa fil akhirati, di akhirat baik, wa qina azabannar, selamat dari api neraka. Mudah-mudahan kita semua masuk surga, tak ada kena api neraka, insyaallah. Amin ya rabbal alamin.